Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar yr unfed Sul ar 15 wedi'r Trindod. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim oddi wrthyt, glanhanu a fflam d'Ysbryd Glân, mwyn i ni dygaru a thaddoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant
gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y beiar tangnefedd i'r rhai sy'n wrth ei fob. Molian nhw'n di bendi ffiwn di, a volwn di gogonefwn di, diolchwn I ti am dy fawr o goniant, arglwydd Dduw brenni nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Y colect ar gyfer yr unfed Sul ar 15 wedi'r Trindod, gweddiwn. O arglwydd, erfyniwn arnat yn rigarog wrando gweddiaid y bobl sy'n galw arnat, a chyniatau ddyn ddeall a gwybod y pethau y dylent ei gwneithir, a chael hefyd ras a gallu cyflawni'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o'r unfed bennod 10 o lyfr Jeremia, adnodau 18 I 20. Yr arglwydd am hysbysodd a mi ai gwn, dangosodd I mi ei gweithredoedd. Yr oeddwn innau fel oen tyner, parod I wladd, ac ni wyddwn mae ar ynghyfer I gosodent gynllunion, gan ddweud, dinisrwn y pen a'i ffrwyth, torwn ef ymaith o dir a rhai byw, fel na chofir ei enw mwy. O arglwydd y lluoedd, barnwr cyfiawn, chwiliwr y teimlad ar deall, rhoi mi weld dyddialedd arnynt, canis I ti y datguddiaf fy nghwyn. Haliwr fy
bywyd. Yfed I frygion I ddychwelyd ar fy ngelynion, trwy dy wirionedd dydd yma hwy. A berthaf y newyll ysgar I ti, clod forad y enw arglwyf oherwydd da yw. Oherwydd gwared o fi o bob cyfyngder, a gwneud I mi orfolefu dros fy ngelynion. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Marc. Gogoniant I ti o arglwydd. Wedi iddynt adael y lle hwnnw, yr oeddent yn teithio trwy Galilea. Ni fyna Iesu I neb wybod hynny, oherwydd yr oedd yn dysgu ei ddisgyblion ac yn dweud wrthynt, y mae mab y dyn yn cael ei draddodi I ddwylo pobl, ac fe'i lladdau'n tef, ac wedi cael ei ladd, ymhen 3 diwrnod fe atgyfoda. Ond nid oeddent hwy'n deall ei eiriau, ac yr oedd arnynt ofn ei holi. Deithant I Gapernaum, ac wedi cyrraedd y tŷ, gofynnodd iddynt, beth oeddech chwi'n ei drafod ar y ffordd? Ond tewi a wnaethant, oherwydd ar y ffordd buont yn dadlau ei gilydd pwy oedd y mwyaf. Eisteddodd I lawr a galwodd y 12 a dweud wrthynt, pwy bynnag sydd am fod yn flaenaf, rhaid iddo fod yn olaf o bawb ac yn was I bawb. A chymerodd blentyn a'i osod yn ei canol hwy. Cymerodd ef i'w freichiau a dywedodd wrthynt, pwy bynnag sy'n derbyn un plentyn fel hwn yn fy enw I, y mae'n fy nerbyn I. A phwy bynnag sy'n fy nerbyn I, nid my fi y mae'n ei dderbyn, ond yr hwn am hanfonodd I. Dyma Efengyl yr Arglwydd. Moliant I ti o Grist. A chymerodd Iesu blentyn, a'i osod yn ei canol hwy. Cymerodd ef i'w freichiau a dwedodd wrthynt, pwy bynnag sy'n derbyn un plentyn fel hwn yn fy enw I, y mae'n fy nerbyn I. Yr unfed adnod ar 15 ar 20 o'r 9fed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Uchelgais a mawredd yw'r ddwy thema sy'n rhedeg trwy y darlleniad o'r Efengyl y bore yma. Yma yn yr Efengyl fe welwn ni uchelgais noeth y disgyblion wrth iddynt brysur ddadlau ymhlith ei gilydd, pwy oedd y mwyaf yn ei plith, a hefyd fe gawn Iesu wrth ymateb iddynt, yn dangos a diffinio I ni o'r newydd, ystyr gwirfawredd. Un o'r pethau hyfryd wrth edrych a chanolbwyntio ar helyntion disgyblion Iesu yn yr Efengyl yw sylweddoli mor ddynol a bydol yr oeddent. Doedden nhw ddim yn gewri ysbrydol a'i meddyliau ar bethau uwch trwy'r amser. Doedden nhw ddim yn deall popeth ar unwaith, na chwaith yn ddilychwyn a pherffaith a'i bucheddau. Doedd ei ffydd chwaith ddim mor gadarn a chrif a hynny. Cofiwn Iesu ei cyrryddu a dweud wrthynt chwi o ychydig ffydd pan ddechreuasant bryderu a hwythau mewn cwch bach yng nghanol y storm. Ni ddylwn ni synnu yn hyn o beth. Wedi'r cyfan, disgyblion oeddent, a'i gwaith oedd dysgu wrth law yr athro da, ac mae'r gwaith o ddysgu yn golygu gwneud camgymeriadau o bryd i'w gilydd. Onid trwy ein camgymeriadau yr ydym wedi dysgu rhai o wersi pwysicaf bywyd. A phan edrychwn ni ar ddisgyblion Iesu, fe welwn ni ei bod yn ymlach na pheidio, yn cam ddeall ei eiriau, yn araf i'w wrando ac yn araf I ddeall. Yn ymlach na pheidio, fe welwn ni ei bod yn rhoi ei traed ynddi heb iddynt sylweddoli hynny. Ond roedd ei cariad a'i ffyddlondeb tuag at Iesu a'i teyrngarwch iddo yn ddi-amod, a'i hawydd I ddysgu a thyfu fel ei ddisgyblion yn ddi-gwestiwn.
Daw cysur i ni wrth sylweddoli mor ddynol, bydol a pheledig oedd y disgyblion, yn enwedig pan faglwn ninnau, neu cawn ninnau fel hwythau drafferth i ddeall geiriau Iesu. Yma eto fe welwn ni nid ein gallu ei ddeall a chael popeth yn iawn sy'n gwneud disgybl da, ond yr awydd i ddilyn, dysgu a thyfu yn ein perthynas ar athro da. Mae'r darn o Efengil Marc heddiw yn un o'r darnau hynny, lle gwelwn ni'r disgyblion yn rhoi eu traed ynddi. Roedd Iesu wedi mynd â nhw ar eu pennau hunain i ffwrdd o'r tyrfaoedd oedd yn mynnu ymgasglu o'i amgylch mwyn treulio ychydig o amser gyda nhw a'i paratoi ar gyfer yr hyn yr oedd yn mynd i ddigwydd iddo unwaith iddynt gyrraedd Jerusalem. Am yr eilwaith yn Efengil Marc, fe ddechreuodd Iesu sôn wrthynt am natur ei farwolaeth. Y mae mab y dyn, medda Iesu, yn cael ei draddodi i ddwylo pobl ac fe'i lladdant ef ymhen 3 diwrnod fe'i atgyfoda, meddai wrthynt. Doedden nhw ddim yn deall ei eiriau, ac yr oedden yn rhy ofnus i ofyn am esboniad pellach. Efallai bod yr holl sôn am draddodi i ddwylo anwyr a lladd ac atgyfodi yn rhy ddwys a thrwm i'r disgyblion, a doedden nhw ddim am wrando ar unrhyw siarad am Iesu'n marw. Mor ddwys a difrifol oedd siarad Iesu, a Iesu ei hun yn ceisio paratoi ei ddisgyblion am y dioddefaint ar groes a oedd yn aros amdano'n Jerusalem, roedd meddyliau'r disgyblion ar bethau llawer mwy dynol a bydol. Nid geiriau dwys Iesu am y groes a'r dioddefaint oedd testun ei siarad ymhlith ei gilydd, ond yn hytrach y dadlau ymhlith ei gilydd pwy oedd y mwyaf yn ei plith. Pan ofynodd Iesu beth oedd testun ei trafodaeth, roedd yn aill na'r llall yn barod i'w ateb. Roedd y disgyblion yn gwybod nad ar bethau diw oedd ei bryd, ond ar bethau dynol. Does dim sydd yn fwy dynol nac uchelgais, yr awydd i fod yn blaenllaw, yn gyntaf, yr awydd i fod y gorau ac i gyrraedd y brig, yr awydd i dderbyn clod a pharch gan eraill, yr awydd am gydnabyddiaeth a gwobr. Mae uchelgais yn rhan o fod yn ddynol, a does dim byd yn bod ag uchelgais yn ddo'i hun. Mae angen rhywbeth i'n gyrru ymlaen, mae angen rhywbeth i'n hymestyn, mae angen gosod nod i'w gyrchu ato, neu fe all bywyd fynd ychydig bach yn ddigyfeiriad. Pan edrychwn ni yn ôl dros y canrifoedd a'r hanes y ddynoliaeth, fe welwn mae uchelgais unigolion yn ymlach na pheidio, sydd wedi gyrru dyfeisgarwch, codi safonau ac arwain at bob math o ddatblygiadau yr ydym heddiw yn cymryd yn gwbl ganiataol. Ond wrth gwrs, mae ochr dywyll i uchelgais hefyd. Mae'r uchelgais am rym a thir ac am gonquest wedi arwain at rhyfeloedd a phob math o dribynnu. Mae uchelgais noeth yn gallu dallu pobl rhag gweld y niwed a chosyrdd wrth iddynt sathru eraill o dan draed i gyrraedd y brig. Mae'r ffin rhwng uchelgais adeiladol ac uchelgais niweidiol yn gallu bod yn denau iawn, ac nid yw'n hawdd bob amser i sylweddoli pan mae un wedi croesi o'r naill i'r llall, o'r adeiladol i'r niweidiol. A dyna welwn ni gyda'r disgyblion. Roedd ei uchelgais i fod y mwyaf wedi troi'n ddadl chwyrn rhyngddynt, pob un yn ceisio gwthio ei hun i'r brig, pob un yn dadlau ei achos ac yn ceisio dwyn perswad ar y gweddill, o'i dylyngdod i fod y mwyaf, y blaenaf yn ei plith. Roedd Iesu wedi hen synhwyro beth oedd natur y ddadl. Roedd hefyd yn ymwybodol bod y math hwn o ddadlau yn gallu troi'n chwerw'n hawdd. Nid yw Iesu yn ei beirniadu nhw am ei uchelgais, ond yn hytrach mae'n troi ei uchelgais ar ei ben. Nid trwy ddadlau ymhlith ei gilydd am ei cyrraedd y brig, nid trwy geisio bod yn flaenaf ac arglwyddiaethu dros eraill am ei cyrraedd y brig, ond yn hytrach trwy ymostwng i wasanaeth gostyngedig. Dywedodd Iesu, pwy bynnag sydd am fod yn flaenaf
Rhaid iddo fod yn olaf o bawb ac yn was i bawb. Dyma ni'n gweld Iesu yn troi I uchelgais ar ei ben. Yn ymlach na pheidio yn y byd, yr uchelgais yw bod yn feistr, ac yma fe welwn ni Iesu yn dweud, mae'r gwas yw'r mwyaf a'r blaenaf, nid y meistr. Wrth gwrs, erbyn heddiw yn y wlad hon, mae'r gair gwas yn hynod o hyn ffasiwn. Efalle gwnawn ni sôn am was ffarm neu weision sifil, ond yna I gyd. Ond wedi dweud hynny, wrth feddwl am y ddwy enghraifft hon, fe welwn ni rhywbeth o bwysigrwydd a gwaith gweision. Wedi'r cyfan, y gweision sy'n gwneud y mwyafrif o'r gwaith caled, a hynny yn y cefndir, yn sicrhau bod popeth yn rhedeg yn esmwyth ac yn ymlach na pheidio eraill sy'n derbyn y clod am ei gwaith. Mae sôn ar hyn o bryd am brinder gyrwyr I gludo nwyddau i'r siopau, a ffrinder gweithwyr I weini mewn tai bwyta, a ffrinder gweithwyr I fedi'r cynheuaf, y rheini sy'n gweithio yn y cefndir yn dawel bach yn gwneud ei gwaith, ond hebddyn nhw fe welwn ni fylchau ar y silffoedd yn yr archfarchnadoedd, a'r cnydau sy'n barod i'w gyneuafu yn pydru yn y ceiau. Fe allwn ni feddwl am yr holl swyddi eraill, pwysig hanfodol i'n bywydau beunyddiol, lle mae pobl yn ymroi ac yn gweithio yn y cefndir, heb dderbyn fawr o glod am ei gwaith a'i hymroddiad, ond sy'n sicrhau trwy ei gwaith bod cymdeithas yn rhedeg yn esmwyth. Ac fe gymerodd Iesu blentyn, a'i osod yng nghanol y disgyblion a dweud wrthynt, pwy bynnag sy'n derbyn un plentyn fel hwn yn fe nhw I, y mae'n fy nerbyn I. Nid oedd gan blentyn fawr o statws yn yr hen fyd. Doedd ganddo ddim eiddo ei hun, na chyfoeth, na dylanwad, na llawer o lais. A mae angen pethau i'r blentyn, pethau nad yw plentyn yn gallu darparu iddo ei hun. Ond yn y weithred o ofalu am blentyn, sy'n methu talu yn ôl, fe welwn ni beth yw gwir natur gwasanaeth, a'r mawredd a ddaw trwy estyn law o gymorth, nid mwyn ennill clod a chyrraedd y brig, na ddisgwyl cael unrhyw beth yn ôl, ond y mawredd a ddaw o wybod yn ymai'n hunain, a'n bod yn was I rywun arall, a thrwy wasanaethu mewn gostyngeidrwydd, a'n bod yn gwasanaethu Iesu Grist ei hun, gwas y gweision. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a dawd rychefn mewn gogoniant I farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd I ddyfod. Amen. Gadewch I ni weddio ar y Tad, y dioddefodd ei fab, frad y marwolaeth, mwyn achub y byd. Glanha'r eglwys oddi wrth I chelgais bydol, ac orchesti ffals. Mewn symlrwydd, fel symlrwydd plentyn, byddedydd bobl dy ddilyn di yn ei ofn, gan garu ei gilydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi.
Dyrod angefedd I leoedd cythryblus y byd, lle mae'r rhyfel yn dinistrio bywyd dynol a phrydferthwch dy greadigaeth di. Ta wela feddyliau rhai sydd yn ymgyprus am rym, fel y gallant brofi rhyddid dy wasanaeth di. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bendithia blant ein teuluoedd a'n cymuned. Bydde diw diniweidrwydd ein dysgu ni osgoi unrhyw beth all ddinistrio citgord bywyd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n dioddef oherwydd rhyfel a thrais, y rhai sydd wedi colli eu hynwyliaid ac sydd wedi cael eu herlyd o'i gartrefi. Dyr oeddent loches lle y gallant ail adeiladu eu bywydau. Rho dyfendith ar y ffwyduriaid o Afghanistan sydd yn ymgartrefi yma yng Nghymru, a'r rheini sydd yn rhoi cymorth iddynt. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando arnom wrth I ni gofio rai hynny a fi farw yn hangnefedd Crist. Rhodded y gwaredwr atgyfodedig iddynt rhan yn ei lawenydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Fel gweision Crist, offrymwn ein gweddiau yn ostyngedig yn ei enw ef. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. A mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd yn llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, i'w diolch I ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad I fywyd, wedi adfer I ni fywyd rhagwyddol. Felly, gyda llir angylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn o goniant dy enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd
cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd mewn undod ath holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn Eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn, holl alluog Dduw,
Dysgais ni trwy dy fab mae cariad yw cyflawniad y gyfraith. Dy roi ni dy garu a'n holl galon, a'n cymdogion fel ni ein hunain, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r arglwydd Iesu eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus, a rhoi chwi dangnefedd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.